mentadu macam mana aku. Rumah guys. Orangnya kecil jadi rumahnya kecil. Rumah gini dong. Anjing nggak keluar pak, ini tuh keluar balik lagi kayak tempat kita tadi. Berdua. Ini tempat kita tadi, yang pertama. Keluarnya ke sana. Coba aja lihat. Coba lihat. Tempat kita tadi kan. Masuk. Oh iya. Mana buayanya? Oh itu. Tuh. Oh beda. Lo tunggu. Onyet. Cikau. Aku nyangkut sendal gua kentut. Sepatu gua berarti tidak. Dina itu. Ah, mau potong kan Dino? Ada orang. Oh, udah nggak usah. Ah, ya.